przeżyłeś niesamowitą przygodę. Daleką podróż, odwiedziłeś nieosiągalne galaktyki, dotarłeś do przyszłości lub cofnąłeś się kilkadziesiąt tysiąclecy wstecz. Na jedną czy dwie, czy kilka budów, gdzie straty. Słońce jeszcze tutaj nie wyszło zza kamienic. Bo to wszystko jest fajnie oświetlone. Po ciemku, nie? Co to za... Ja zdjęcia z nogami to nie chcę. Piękniejszy jest.
Walące się na przeniesiecie w środek pędzącej rakiety. Pod wodospadem poczujesz Ty Nawet chamie. się sprzedawać. To jest zaawansowany 20 To jest dobry, wiesz? Efekt po prostu zobacz, że ci ludzie do filmowania, bo ci ludzie są siluety, a rynek jest oświetlony i to może pójść bez... Ostrożnie z gryzoniami. Możesz poczuć je na nogach. Dodatkowo adrenalinę podnoszą drżące fotele, ale bywa i romantycznie. Tak? Pod wodospadem poczujesz krople wody, takie a wzgórach spadnie na ciebie świeży śnieg. Chcesz burzy, ujrzysz oślepiający błysk, choć głos na głowie może się zjeść. Dźwięk technologii ceramik pokazuje te wszystkie wrażenia do tego stopnia. Platforma poruszająca się w 72 kierunkach to niestety środek pędzącej rakiety. Pod wodospadem poczujesz krople wody, a w górach spadnie na ciebie świeży śnieg. Podczas burzy ujrzysz oślepiające błyskawice, a w ostatecznej wymiany ognia pojawią się kłęby. Obraz z technologii 3D wychodzi do ciebie z ekranu, także jeździsz się, gdy dinozaur wychwycie czołgi. Bo przeżyłeś niesamowitą przygodę. Daleko od Boga. Odwiedziłeś nieosiągalne galaktyki, dotarłeś do przyszłości, wystawiałeś się kilkadziesiąt tysięcy osób. Ta niesamowita atrakcja przeznaczona jest dla ludzi w każdym wieku. Jakiś tam renifery, że nie ma, a gdzie to korzystać To jakby pani mówię, narysowała jak to by mieli miało wyglądać, nie narysować. to tak technicznie tylko, żeby zobrazować to. Widać go?
Kupiłem dwie syrenki. 105. Aha. Co tam będziesz wstawiał? No jedną będę remontował. Aha. Z hałasem wpadła do komnaty zła wróżka i krzyknęła: księżniczka w swoim 15 roku życia skaleczy się wrzecionem i umrze. One ładnie pachną. No na maśle smażone. Ale to jeszcze nie jest to. Szukam. Tylko byś ustawił wietrz. Co? Ostro.